Ingot ma. Hutarik tano on mulai sonari. So tung diula ho be tano on. Boha so tung diula hamu? Boha au naeng manggising sidoro tuson. Boha molo hujabuti sude jagung on? Ai hakku do on. Boha nimmu? Jabuti on ma nimmu. Olo. Boha ro ito molo hujabuti? Alana hakku do on. Nda tung gabe ito be marhak dison. Bah. Bah. Ai tolu minggu dope hutinggalhon tanokkon. Tor adong manuan jagung. Ndang parmisi muse. Jagung ni ise do nuaeng on ate? Sarupa balgana muse tu jagung on. Molo on memang sitaonku jagung ni ito Silambasan do on. Imana do manuan on. Toklak so mungkin hurasa bah molo ito Silambas do manuan jagung dison. Alana on bagianku do on. Bagian ni boru do dilean umakku na masa i on tu au. Ale molo on, ala holan ito Silambas i ma jo baoa, tok bidang jagungna on, jagungna ma on. Ale boasa tok sarupa balgana angke. Mate ma. Nga ro be ito Silinggo be tuson mamereng tano i. Aha ma na lusu tu ibana ate. Hupungka ma bada. Molo boi annon dipalu ibana tano i, salas dia annon. Ndang mungkin mangalo ibana tu itona. Bah, hamu do ito Lambas? I do. Boha roha? Marrumu ro tuson? Asa bereng hamu? Jagungku do on. Ai ma da ito. Ai huboto do nian on tanomuna dohot jagungmuna. Na parherangku ito, tanokkon do. Ai ise do manuan jagung dison ito? Ai so adong parmisi na manuan jagung on tu au, i do parherangku ito, ndang na mamereng jagungmuna on. On do tanokkon, i do maksudhu ito nangkaning. I do makana songon na heran au ito. Jadi boha roha, molo adong manuan, ha? Naeng boha pe na manuan i? Ndang na boha ito. Na parherangku, ndang parmisi na manuan jagung on tu au. Ai alana, au do nampuna hak di tano on. Molo jagung ni ito kan nion do, ai adong do batasna dibaen natuatuanta ne, on ma ne batasna. Ai i do parherangku. Ito do ito. Au do manuan i, boha roha? Hahuanmu au? Ha? Bah, hebat na i ho ito. Hebat songon dia? Bah, hebat ma tong da ito. Ai nunga au boru ito. Ito i manuan jagung on dison, parmisi do aturanna ito. Alana ito, on tano on dilean natuatuanta tu au do. Ai adong do batasna ito dilean natuatuanta tu hita ito. Unang ala boru au gabe las lomolomom ito tu au. Botoon do adat ito. Memang toho do i. Na masa i nga dipasahat natuatuanta tano on di hamu sabulos on. Asa gabe bagian ni boru. On ma batasna, dalan on. On ma di au. Jadi molo huula roha tano i, boha roha? Adong sonari mangatur. Ha? Pardiam do roha au. Laho, paboa ma tu halak on ma tu bapak laho. Laho mangandungi utusan. Unang songon i antong ito mangkatai da bah. Ai nunga au boru ito, hargamu do saotik ito. Ai huboto do hulahulangku hamu. Ai huboto do on tano on parbagiananku sian omakta dohot sian bapakta. Alai aturanna ito, parmisi do ito, nang pe ito mangula on. I do na husolsoli ito, ndang na dia. Molo tung pe ito mangula on. Alai unang antong idokkon ito gabe ning tarikon ni ito. Laho mangandungi tu natuatuanta ninna ito. Ndang boi songon i. Ingkon saling menghargai do ito na mangula on, sai boto ito. Maaf, santabi da ito da. Songon i pe hatangki tu ito, na binaenmu do i. Na nialapmu do lea tu ho ito. Ndang tung na gabe au mangaleai ho. I ma, ingot ma ito. Jadi maksudmu boha ito? Ha? Naeng gabe pungkaonmu do bada tu au, ala huula tanom on? Ndang na ning hupungka bada ito. Ito do mangalap bada tu au. Mangalap bada songon dia do maksudmu? Pokokna molo songon i do pandokmu ito, mulai sonari hutarik ma tano on. Pasombu Ndang adong hakmu manarik tano on ito sian au, ndang adong, ndang adong hakmu. Boasa ndang adong hakku? Ai tano ni natuatuanta do on, dilean tu au, au boruna. Sonari ise do ganti ni natuatuam sonari? Au do? Manang na hamu pe ganti ni natuatuangku, ndang parduli au si, na penting tano on dipasahat natuatuanta tu au, ndang tu hamu. Ingot ma, hutarik tano on mulai sonari. So tung diula ho be tano on. Boha so tung diula hamu? Boha au naeng manggising sidorot tuson. So paisi jagungkon. Bah. Boha molo hujabuti sude jagungmon? Ai hakku do on. Boha nimmu? Jabuti on ma nimmu. Olo. Boha ro ito molo hujabuti? Alana hakku do on. Nda tung gabe ito be marhak dison. Na gabe las lomo-lomo ni ito do tu au. Anung nung laho natua-tuanta. Unang gabe las lomo-lomom. Ndang na lomo-lomongku. Alai naeng hutarik do tano on. Asa gabe husuan jagung son, asa rap tuson. Boha ro ba? Ndang terima ho dokkon. Pokokna ma hudokkon tu ho. Ba ndang terima au ito. Anung pe ho ito mangula tano on. Na hupangido parmisi ho ito tu au, i do na hupangido. Ndang gabe alaponmu bada tu au ito. Ah. Pokokna i ma ito na hudokkon tu ito. Mulai sonari mulak ma tano on. Hah? Unang diula ho be on be. Au do sonari gabe ganti ni natua-tua di hita. I ma sai boto ito. Unang diula hamu be. Ba ngeri ni hatami ito. Dua do hita songon pat ni manuk. Alai las songon i ma hatam tu au. Ah tahe. Ngeri ni na mangolu on. Ngeri ni hape na mariboto on. Dua do hami songon pat ni manuk. Alai i pe ndang marsiantusan roha. Holan ala ni tano on. Songon i hatam tu au ito. Hansit nai hape gabe au ba. Molo tung pe tarikonmu nimmu tanomon, tarik ma. I ho ma i. Ndang pola di au be. Alai ndang adong be di ho hape ito. Manat mardongan tubu, somba marhula-hula, elek marboru ninna daong. Nda tung gabe holan au naeng elek tu hamu ito, manang somba tu hamu. Ingkon tong do saling marsiantusan. Alai ingot ma, molo tung pe tarikonmu nimmu tanomon. Alai ndang tanomon tahe. Tano ni natuatuanta do na uju i on. Pasahat tu au. Alai molo tarikonmu nimmu on, ingot ma, mardomu di tano rara ma hita. Action. Mate ma. Nga ro be ito si Linggom i tuson mamereng tano i. Aha ma na lusu tu mana ate. Standby. Oh, parjolo. I do mangkana songon na heran imu. Action. I do mangkana songon na heran au ito. Jadi boha ro ba? Molo adong manuan, ha? Naeng boha pe na muna manuan i? Ndang na boha ito. Na parheranku, ndang parmisi na manuan jagung on tu au. Oh, aha do manuan i? Boha ro ba? Hahuanmu au? Ha? Ba, hebat na i ho ito. Hebat songon dia? Ba, hebat ma da ito. Anung au boru ito. Waktu kon. Action. Mangkatai tong ho, so huboto ma ra. Hebat songon dia? Hebat songon dia? Ba, hebat ma tong da ito. Padiam do ro au. Lomokku. Naeng hujalo tano, boha ro ba? Ndang pola hula diula jagung ndang boi. Tanom do. Action, action, action. Boha molo hujabuti sude jagungmon? Ai hakku do on. Wah, jabuti hamu nimmu. Olo. Boha ho ro ba? Cut. Oke. Action. Pokokna i ma ito. Mulak nama tu au. Unang diula hamu be.